Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсене хӳтӗлекен талисман пур. Ульян ятлӑ тӑманапа студентсен кунне уявланӑ май паллаштарчӗҫ. Сесси вӗҫленнӗ хыҫҫӑн уяв тума вӑхӑт ҫитнӗ. Паян студентсемпе вӗрентекенсем аудиторире мар, спорт площадкинче тӗл пулчӗҫ. Ку тавлашура туслӑх ҫӗнтерчӗ. Яш-кӗрӗме савӑнтарма университетра халӗ талисман та пур. Ульян ятлӑ тӑмана университет ҫӑлтӑрӗ. Унпа кашниех хапӑл туса сӑн ӳкерет. Эпир конкурс ирттертӗмӗр. 20 ытла ӗҫ ярса пачӗҫ пирӗн студентсем. Ун хушшинче Упа, Араслан, пирӗн жюри ҫак тӑманана суйласа илчӗҫ. Малашне вара пирӗн халь ҫак кашни мероприятинче ҫак Ульян ятлӑ тӑмана хутшӑнать. Ҫветтуй Татьяна та студентсен хӳтӗлевҫи шутланать. Экономика факультетӗнче вӗренекен Татьяна Григорьева нумаях пулмасть вӗренӳпе университет пурнӑҫӗнчи хастарлӑхшӑн республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Студент пулма, конечно же, мана питӗ килӗшет. Эпӗ питӗ савӑнап ҫавӑншӑн. Пурте студентсем, активистсем пирӗн питӗ юратаҫҫӗ мероприятисене. Студент, студвесна пирӗн скоро пулать. Кашни выходной ҫӳретпӗр уже, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.